Un bonnet kafe ya fegan. Amzer 'm eus gav dit? Gouzout a rez, Julieta, krog on da skrivañ ur romant. Ya. E peseurt mod a rez? Met n'eus ket ar vekanik kafe dre war-dro amañ? Sellet a ran ouzh an dud hag an awen a deu din. E graet a rez ha plac'h-se a ran? Piv? An hini droch a zo o kaozeal e-unan? Perak 'ta? O kaozeal gant an telefon emañ. N'eo ket un imobil. Oh, mont a ran kemer notennoù. Oh, dedennus-tre. Dedennus-kenañ. Pebezh blejer! Met youc'hal a ra. Bon, fall eo he c'hondition. Pebezh penn a zo outi bremañ! Ha ret eo kaout kompren perak. Gouzout a rez, an dra-se eo danvez ar romant. Istorioù bihan a vuhez a zo leun a voued enno. Ha perak emañ o pavata evel unan zo bremañ? Oh. Emañ e fitat o lavaret dezhi eo echu. Emañ e fitat o lavaret dezhi eo echu etrezo. A gav dit? Ah ya, oh sur. Un istor garantez o trenkañ eo. N'eo ket plijet gant ar rebechoù a ra dezhi. Met eñ ne lavar ket a wirionez. Non, non, o klask en em dizober deus outi emañ. En ul lavar dezhi eo hi a zo kaoz. Nag a draoù a ouzez-te va Elik, hein? Oh, ret eo kaout ijin ha faltazi, trakin. Met sell 'ta, emañ sevel a ra e dorn ouzhomp-ni, met normal eo an dra-se? Oh, gortoz, gortoz. O klask emañ, o krouiñ emañ. Met emañ o tennañ un dra bennak ouzh he godell, met met lâret e vije met lâret e vije ar revolver. Oh, ur revolver Oh, dispar Kavet 'm eus En em lazhañ a raio war ar rozez gant ar boan-galon. Met tennañ a ra a bep tu. Setu an archerien. Ne chomomp ket aze. Deomp, deomp. Penn ar fin, ne gav din. Ne vo ket un istor garantez. Ur romant polis vo kentoc'h. Teus!